Sina moja, jesi, a niko da nisi, makar umro ne bi hrisno, pod kožom ti si. Ne ti više nikad vjeruj, prešao preko tvoga praga, jezik prekrišću ta neću, reć da si draga. Bodimo ponosni za to, da živimo v tako lepi občini, ki je varna, ki je zelena, ki je zelo prijazna. Bodimo tudi ponosni na to, da smo Slovenci. In bodimo ponosni na to, da si znamo pomagati, kajti le pomoč in sodelovanje nas bo utrdilo in nam omogočilo še marsikaj dobrega narediti skupaj. Še enkrat iskrene čestitke. Ob tej priložnosti želim vam prijetno počutje in čim več dobre volje in vsem skupaj na zdravje. Hvala lepa.